Wayiphuma ekhaya, waye wahlasela ngelusonga kumzila kaSoshangane. Watsi indlela leyakagansa ilukhondovane, inkosi yakangwane beyihamba ngayo ngakweswela indlela. Mswati lobheje emehlo bewabheja umlomo. Imambala kusabhejanga wena nkosi emhlaba, kubheje emathunda etintsaba. Abomakhonjwa nabogobolondo. Mswati nangu nje nimbona phi? Hani umbona yini emagume nabonyoko? Yengana kungeta wena Mswati, imithi yamadvodza ingabola. Gijimani ke ngazo zonke izindlela, iyawubikela amandelo kaZulu, ifike nimtekele ukuthi indlovu seyidlile lenye indlovu kaHlathikhulu. Itiyalekela ngemayiyatiyalekela nangemahlukuto. Yemahlalela ukhanzeni lwenyathondela benyathini ngikhona bazembalekela. Mgomo lomondo longasavumi ngene esigujini. Yengani sewungena emagabelweni etinyathi kuphela. Sipha abantu siyaphuza ukuceba. Yemswati khawula abantu ngemvimbeko. Yengani uyayibona incibilisi emaduna kangwane iyakuka iyabikelana. Kuye wakuka tabo kandlovu. Mswati lovimbanisa abantu bewunjengemkhuhlane. Kuyabanda unjengelikhwa lasemangwaneni. Uyibhube Mswati, uyingonyama udla amathole zinyathi. Winwaphakathi. Ethe. Royal salute! Present up! Shoulder up! Order up! Ayethe wena lwandle olukhulu umdlongo elibutho lophambi kwakho dlamadoda wakhiwe inkampani leti sithupha nesancele sakho silo sikhulu kunebhendi yemnikati bese kuthi icheme letfolele ngentasi dlamadoda kunebafana baka-osu bafana betiphisipisi balandzele sicheme salabo labacize kuphepha kwetigodlo kulandzele tifundza totine telivela kangwane dlamadoda bese kulandzela sicheme salabo betimo letiphuthumako ema-paramedics silo sikhulu kulandzele sicheme semaphoyisa emango kulandzele imbali kulandzele emabhaqa kulandzele lutsango bese kugcina wona lacwebetelako losikhulu ngekutitfoba lokukhulu nangenhlonipho lenkulu nangemvumo yakho ngwenyama sengiyacela ukuthi imbube yemhlaba ilivusele libutfo engudleni. Ayethe wena waphakathi. Sive siyacelwa ukuthi sihlale phansi, imbube yemhlaba isahlola libutho enkundleni. Bayethe wena waphakathi. Nkosi. Ulukuhlu wehlenjani emahlathini amade asemambondweni. Msisimba lomnyama kulo njengemathundu etintsaba. Siwaqale phehluhlu esiwasinyasinya. Yehlwa yavutha njengelilanga. Intsamo inemsendvo kumalangeni. Ingani ngangeyebhube ngatsi ngeyengonyama. Umagadza magawozi uyabizwa usaka. Umgadze welijaha inhloko imnyama izingalo ngalo. Akube kuhle mbube emhlaba. Winiwaphakathi. Bayethe. Thohlathoye yebona ngelutsi nangemkhondo wawungahlohla awungahlohla amahlokohla lomnyama inkosi yakangwane kulebe inzatshwa intsamo emambala bahlezi inkosi mnyama bazi baza kuyidinda umkhaba bekusho bonkosi eluhlaza banabopitijubhe wosabela amahlokohla nembalangwane ubitiwe esilweni ubizwa ngabakamabhula bakanyene bakasasawane lukhotho lungemandla amnyama nangemandla kangwane tayandinda imambala iyatingela inkosi yakangwane nangaloluphunga lezinyamazane mina-ke mancedi yakwendvodza inhloko imnyama izingalongalo akubonga kwesaba habela mntakamadanga ayibita inkosi yemhlaba ngendatsha wayibita nangabokungeletshele womagalakahla lomnyama usuke emagonswela phezu kwendoda imambala indvodza imnyama beyitelwe ngumadlenya mulena beyidamana ihamba izinwayanwaya uhlikiza nhlungu zikhali izinjeje abiyazo nhlungu nhlungu ziyababa ziyashungula utsintselwa nje ilwandle inkosi lwayibalekela imambala lwandle lwakwakhela izinkimbingimbi lwandle lwaselukwakhela izikhawukhawu Imambala inzathi yakitsikangwane ihambe yanyelela. Awuhlambi yashashabula yemsakandaba. Ekushiya tingwenya temkhondvo tibambe emagwebu. Ulele bethu wabamba tibethu wayekele. Ilunga lakithi lihle limabala tingelekeshe. Nginebengete ngalibeka emntaneni. Bengiyawulibeka emntini lomkhulu wazombodzo wamagugu. Ngendele gogo lamvelasa ulibuke emagumu ukukhanya. Wahlaba waphakamisa yedwa ekangwane kababe kamahlokohla. Tazimathe takubona netinyoni telizulu. Bekulivukudu likanye nelituba. Uyawudela yemntakamashiqela. Wake walibona ilijalide likandaba likhuphuka lisabatakmambane. Yengani beliyawuhlasela emanyembane etulweshoweni. Hlokozela omnyama uphana kadzenelo wangwane. Ubheciyatani uhamba ubita bhebhebhe. Kuthi nemambala silambe nje kuyadliwa kwelakithi emambondweni. Ngumdlovu umnyama hili uhlabe ekupheleni kwezimpondo. Mshushumuzi insangu umdlwelu gudu yawufele egudwini. Hamza abantu banganaboya ngwane. Matingele ngogwe nemahlatsela ivasala tiphendulela. Imambala kangwane bekatha kunamsumba kunanyamazane. Ude lude lungangamathapha nenkotha yakhe. Nyakana kubekwa wena ngwane tikhulu takangwane tiyeta wahlala emaqoqwana. Yengwane wawunelulake kubusene ekhane ethafeni. Yengwane phani losemnyango losemsamo wesi yamthambekela. Uye wadla tinkomo takalogoba tayetabiyela. Yengani bakalogoba basala lemakhasi balale emathafeni. Uye kanye wase uba inyoni yadlamini inyoni lesuke yaqonga. Yahamba yawubita letinye tinyoni. Yathi yehlani yeheni tinyoni. Silambe njengani kuyadliwa esilweni. Yengwane usongela lonani loku bayahlaba bayahlinzisana. Bengingayithathaphi mina inghabile engangawe yemsakandaba. Ile bengingayikhweza kwamadlamahlathi ezintaba. Ngendela umboka wayo uyawuquka ufike kuNkulunkulu ezulwini. Akube kuhle mbube yemhlaba winiwaphakathi. Winake lo manqanganqanga ngilongomoti semashokeni. Nalongenangomi uyifumana kuwe jalide likandaba. Bayafunga basonga mswazi omnyama kulabaluthuli. Imambala basongela wena msawelibhusa. Ungesabi ke lo thungandaba. Ayikho inkosi kaNgwane liyabekwa kwangasuka ngamgudwa. Walo thungandaba usuke enhlavini temadoda ngekhathi ephalamende. Yengani bathi Mswati usulasula nendoda esihlahleni. Yengani kufa kwendvodza kungumthamo. Wena-ke mdaphusi kaNgwane ngilongenasinini. Uye wawudaphula umhlaba kwaye kwasiphuka tshani netimbanze tato. Imbodlane yemahlasi yabhodla ngekhathi esibayeni. Kwaye kwasikitela lugogo emadvodzeni. Athi nemambala ndlaluselwa siyesaba kwendlulela ngakumadlenya. Yengani kaNgwane sesaba tiloti yabhodla tiyalakanyana. Umjovo wakho lodungandaba kawunaye ekhuwi. Uye wababelatisha mtsetfwa taseswatini. Wena-ke songqondvongqondvo wetepolitiki emhlabeni wonke. Uye wahlasela nge-Constitution of Eswatini. Kanti lamanye emadvodza abehlasela ngemililo nangemetshiso. Wase uphakamisa haleluya ngekhatsi ehholeni emandvulo. Wathi kalibuye live libe linye libe nekuthula. Wase uyawadzabukela emaswati nalawo bekashelwe takhiwo silosikhulu. Wase uwakhela sikhwama lesikhulu okwakuthiwa i-Reconstruction Fund. Imamba lekhuta lwandle emaswati adumisa inhlitiyo yakho lebanti silosikhulu. Nalabo labakumbele emagebe inkosi bayimbela tikhilikithi. Uphaphe wewela yelodungandaba. Gijimani-ke ngazo zonke izindlela. Niyawubikela silo inkosi Misizulu kaZwelithini. Inkosi Misizulu kaZwelithini yawubikela Cyril Ramaphosa. Cyril Ramaphosa ubikela Julius Malema. Julius Malema ubikela Godfrey. Kuthi nemambala lukhwele lwandle yeSwatini. Uyawumfunza mqondze emswazi omnyama waseSwazini. Ingani imamba igadle kanye kwawalishumi lemadvodza. Ugwazele emswazi omnyama kulabaluthuli. Yengani ugwaze sandlulane inyamazane lengabonwa. Aya haya liqulu emaphoyisa embube. Athi nemambala ngwenyama sebabanjiwe. Ingani sibabambe one by one. Mswazi omnyama ungumtonzi wenkohlakalo. Ingani uthe bonke labephula umthetho kuleli live laseSwatini bayawubhekana nato tinkantolo. Ingani wena uyinkosi ngulomdzala ngulongaphicwa nayizindlela. Nakhana abadala bezibaphicile. Bathi lutalo lwenkosi kaNgwane lungange lwendvodza. Lungangawo umvimbo welitulu. Wona uthuna kaNgwane sibe singathi usiyawuphela nini. Wenyama unyathele kumathaphu abakhanza abafana basemaphoyiseni. Wona laba kusaluthe ngetigqoko babuya bakusaluthana ngetibhamu. Baze bakusaluthana ngayo ikhalaphathi. Imambala sale ugiya kuyasa yemsakandaba. Woligabazi laliselihle laseSwatini. Inkosi yakaNgwane leyivume ngemehlo ingoma ingane yawazemagisho. Ukhulile mswazi omnyama kulabaluthuli. Ingane unyathele ezulwini kwaye kwavela sithelo sempilo. Imambala siyethemba emaswati lawudla leso sithelo ayoba nayo impilo. Kwaza ngazo zonke izimpondo lothungandaba. Akube kuhle nkosi yemhlaba. Winiwaphakathi. Ayethe. Ekutithoba lokukhulu ngwenyama sengiyacela ukuthi ingwenyama ingivumele ngiyawuchubeka nemsebenzi welisuku. Ayethe, wena waphakathi. Sive siyacelwa ukuthi sisukume simukele imbube yemhlaba isathatha indzawo yayo. Bayethe wena waphakathi. Nkosi, Ndlovukazi, Mhlekazi. Phuma langa sibothe. Imambala kudzala lilanga silothela emafini. Mema mntfwana simuke siye ngudzeni. Ngiyalwesaba luteku lwekuteku lwabomajana ngome. Yengani bona bafungile bathi ngete babuswa nguye eDlamini. Yengani bathi eDlamini unkhangela igwayile kwembelwa. Uye wakhala wase ufunga nangawe emabandla kaboyise. Inkosi yakaNgwane ifunga ngemjindi yabe yafunga nangesinjojela. Wathi sibhejane siyawukwesula izinyembezi. Wase ubalekela emshadza kathulwane. Lase liyana liyaququbula litulu. Yebo, litulu letikhokho ngilelidla abantu bengwempisi. Ingani lithi libadla nje libe libayenga nangendlala. Ngisho kuleli khwezela imnyama lisemhlonhlweni. Liye labonwa abazingeli bakanye nebafokazana. Baye balibona baphindze balihlokolota. Yemambala nalo lilanga liphuma. Yengani liyaphuma lisendase endlebeni yendlovu. Wabakhanza beSuthu bebapheke bobe. Wabucitsa Dlamini wamani wabusakaza. Lobe busembizeni nalobe busemgedzeni. Beza betha bawuhlaba bawulawula beSuthu. Yengani kwakubeSuthu bakaMabhula bakanye nebakaSasawane. Bathi siyabika yeheni Mangwane. Indlavela ikaHlomnakadzeni. Usekangwane seyihlome nangawe emahlahle enhlambelo. Kwasakangwane timbunga tilele ngetulu. Yemkhathalo wetimvemvete beSuthu. Yengani kangwane bathi shaba tiphathanisa. Bawushisa umshadza ngendlaveli yaMswati.